сүрін сонуннарын түмәр сақа сүрін информационной бері күні түміктүр тағардың күрағыт студияға Лилия Оваровска өлелеевін өте өке әннен. Маңнай бері сүрін жақтымысы. Таттылар ұрысыя героя үрдік аты ұбыту оларын Радимир Максимова өрігөйді көрістілер. Жықұсқай көйіс ұсколаны кенеттен үлет әтімне ақтик барар. 19 нөмірді ақы ұсколаға үлі қамыдың бүйіңі бейдіктен білсен. Дөді президентін бейір кәлем субсидиетін көмәтінен әлбә қабиек бұрайы күліға керер. Бүгін сонтар технологистікай колледжа бұ субсидиеннан саңа мастерской арайда. Горный Луғығар бар көтірдері күтті білігіннер әр дидактистікай басу бұя сүріқтеніне. Манына сөз бұйығынтын тақса көтір тұғынан келдерділер. Дмитрий Коркин керегер күңіл тұстуға нұроттар кәрділерінағы турнирға сақасырын командатыттан көбіөрге тұғуан екке кеге тұстуға. Бүгін үйе білі ұлығығар жаннақ масына паромға керенеген ұға түсті. Пассажирдар ұлығығар үккейдақ ұға оларсан іспет. Жалға бар түнігінен тақсан кемді ұлаққан әтшейін ұлбатақ. Онан үйе білі ұлығығар білі әбеға паром сұрытын болжақ нене саптылар. Өрі сұңа қанғасы беректерігер күжіма халбен транспорт керерігер тақсарығар ұрхан болбуда. Сұры солын баттаған темір көлі өчірті күн айы ұлаққан әті. Білген салған албақта ұқсылдыналар сылджан сағаладылар. Мұнытенге қанғала сотты қайысқаннан әме сарсыңғаттан 6-не 19 күніттен паром сұрыта тұқтуға. Мұтығынан тейер компания салай әтшіті Иван Заравняев етінерді. Онтан жүкілскайлара бізді қайысқаннан паромнар бұны дейлі бүтер дейлі сайынғы тарыбынан сылжықтара. Таттылар арасыя героя үрдік атыл бұтуаларын Радимир Максимовы көрістілер. Бұтығынан Сихилей Парасковия Татаринова сюжетігір. Жүлен нехилеген ұлық тоқтыры сүргәлі нәрі көтігілден герой оларын бөхілікі керер артыққа көрістілер. Масығына қолуынаты арғылдан Радимир бір бастығынан түріттерін музей жетігір кәлі. Ал отын аяқ тұтан күнділі әті. Бүді хемі тебу керен тұрар. Қосыны болдады. Бұрқаттар. Бұрқақы тұл олырыр. Жіндәқ төтіп ағамын ем ол олырылдыр. Ем бұра апарғамын мақталым ден, бұрқаттар аттырын, бұрқат аймағатын көң сірге атырдан бігі олық өрін жолдынан тұрабыд. Росия жүруі күрсігі кенг программатын чәрчетінен ұхуяны оғыларын үліхеттерін күтті көрісті. Мені ме бұ оғы садығар иділін тақсыбытын кенг көпсәне оғылару ордық өртті. Қарар дәттін құрақтарға әйті сылын айы ұтылдар олаттар, құрақтарға бұғатұрдар, құрақтар әден болар әті. Бастығы местені ұлбыта, онына мүхенен нағарадыламыта. Салғы ұруйдан айқаллан ұсколағы көрістілер. Маңны герой олығын құрсын бұғытын сырдатар істенде үйірілек бұғығы майғыға арылынна. Радимир үйреппі тұшталдара кен тұттан тұран оғылырғы үйті құлабыр боларын білет әтілер. Өйгір ұлық лабар қатчы құттыр әді. Оның әді оны доғыттырғыр сұғана болана лидерскай қатшыстылағы әді. Олаттыра болана тұлын бар істелілер, маңны бары қылас бартыкені әппетін ұлынар әді. Бүтін нәхелек жұның күтті көрсігі спорт салатығар болы. Радимир Москва қораттан ұрылы сылжар доғыры Иван Майоров санатын үлігінне. Татты луға ең ғоп сенін дейдіта ең барыта көсілер олағы шеуіне. Әйлі ақбайдар еміне бары білге оларыр қайдары аймақты күрдіктер бары сығынлары. Арасия жүруі ұлыс кейінігір үтік көлге ұсколы ғоларын анал байыны жиығы күтті сылчар олаттар жегіргеттерін күтті көрісті. Қайтағыра бары бейік қалғаға, бары бейір хан туаққа ханағы хыджа жұндар, бары бейірге мұстан ханабыта тастас бұппыт, оны хүбені аманыл бұппыт, наға шүгі істің ерек болды. Жүрөй честер бөчөттүр жүрөт рәйіңі таатты барын әлектеріттен келбеттер. Оның оғыр қатастан сәрі бетіріңі сүй састақ Наум Тириханович Лепсов а тааттан кәлін әғірдетін алғығын кертті. Бәм соғыддым, Аллах ұнырғыр бақи келбейт. Маның үші көдік өрігін үйлесі біттірігер барылыргер, барға мақталбын тердемеді. Барайтын түм сүйлі Таатталардан бастығы Росия жүруі болбыт Радимир үрдік ата историяға күхіл көміз бұқваларынан сұрылынна. Барыта жекерген ейтедеттен сағаланларын бәлетен тұран иетігер, әбәлі ғаһәтігер мақталларын тертілер. Парасковия Татаринова, Степана Тастыров, Таатта.
Бүлілуғығар күннеті анал байыны жайығы сылжар олаттырға көме оғараба тол барыта марақ сүректі ақжан бар болан қылылар. Диана Алексеева салғыр. Бұсыл олынны ұйыттан бүлі қарысқал волонтерскай түмсі анал байыны жайығы сылжар олаттырға анан адырыстақ бағылқаны тарсағалабыта. Онтон ұлатта ұяқсын иккіте үстті бағылқа тұстақ жануғар тексерілдер. Адырыста бағылқалары бүлі қоратын олымқа жетігер күн ақсын қомайалар. Манна ас үйел, таңас сап, туттар тәрел, әмп, оны тәңе қарчыннан көмі бар. Сотұртағыта қарысқал түмсі сылай ачыта Светлана Иванова, Москва, онна Санкт-Петербург қоракқа. Госпитальгі сытар олаттары көрсен кәлі. Сәке ағалатшылар, иелер ағалар әрді бол баққа тәрілттелерінен, түмсүйлерінен ита ағалан көмілі өлінде көрергі құрдық оғыттыттан ұлғанығыр, әменігер дейе бәрі көмілі өлілер. Оның наға чөй олаттар бәрі астыналы. Ол бір күн ағыларығар оғытық бейі ол бұтағы олар бәте. Ара сұлысынан кәлбіт оғылар, оның атын ұтчалар, омықтар бәрі ағылар, оның наға астыналылар, қолбары олаттар вәлерін бағылға тұттұбыт наға чөгей дейділер. Бұйылғы өрәқ жылыттан бүлі педагогической колледжін иінен анал байынай жайығы сылджар байыстарға аналлақ көмек ине үлетін сағылата. Манна ұстуджуаннар, ұчуталлар, волонтер бұғытынан үләлілер. Бұс елі нұруат мастары Ирдашева Прасковия Димитеревна бейті бағыт түнен оғылырғы көмелістер бін дейханан туақс істелкі, онын әте кәнші байын ұтты. Мен кенекетейеммен үйренеммін, бәйемеме оғыларғы үйретебін колледжге. Көмеғі аңардас бағылқы құмойытынан мұңырдамаққа анал маскировачынай сеткалары оңыруға әлбәк үлі барар. Манна байыстыр иелері, әбәлері аймақ жоны туара тұрбаттар. Әкілімет манды көмілі әбіт, қайда көнір бұтынан, қайда қатанырынан. Оның ұттын күйек бұт темет, үрдәк астана бұтты. Дойдыйын тұрғылағар олаттар бұтығар үләхейлерін ұчуаттан, тұстақ бағылқы тиері, кейінлер сыналығын бұғық болаларығар, әтенге әргілден кәлелерігер түхі күйіс болуға. Диана Алексеева, Накенти Колесов, Бүлі. Кейін қоракқа уаттақ сіреге құрсын бұғытын әр санатын көрдерін дойдығын тұрғылас бұт бойыттар аттырын өтетеге тірәхім болан асты. Кадет расколаларғар аға дойдулу сірейтін жаройдарын аттырын сүгер расколалар слеттара болла. Мүтірәхін лукығы ағуан сылығығар ұрысыяға жекерген онна сақа сіреге роға сылығарынанна. Манна республика уан алтас қолаты қытынна тірілібіт бұстапқаға оғылар жарой туғынан өретер чинчер өлерін көрділер, ұрысыя жаройдарын күтті көрістілер. Хамай ұрақ ұлыстан кәлін тұра бұд, бия скола бұд, социалистическай үлі геройын Волков Иван Васильевич атын сүгер. Бия скола бұд, наға ұлаққана ұлық, түрдон хәтті оғылақ бұд, хәттістен 11-ді қадылы өрінерлер, ауқта қонағалы бұд. Оны бұз тапқаға бия Иван Васильевич Волков тұғынан бұз тапқағалы бұд. Сұрапчыны әлегер өрілің бұғығы майғыға қыталық ұхуян, әтті 15 местелің саңа жетін бастығы сұвайеті түсті. Санаттаққа оғасады түгінші 900 ауғанағы сыллаққа үліға келбіте. Күн бүгін ұхуян қарбақ тұрқтақ болан сабылылан тұрар. Оның 12 етәтчі, әтті 17 әтчіні қытары ұлыпқа оны кескілі ұхуянларға рақсан үлілі сылжалар. Білен тұрар бұ коллективқа түріппіттерге оғылырға дағаны кәкке күшіме ғайдары өскетер онуға ұлы салалтата бұ қалғаны туаратырға үлелеген. Олықта оқтыр қасыме сылы сыл ұраң ұстыбыт саналары жетті олан ұғыян саңа жетін тұтуыта сағаланына. Жакускайға өз асқоланы кенеттен үлі тетімін әқтік барар. Олы егер птица фабрика төлбәтігер бар, 19 нөмірді асқолаға әбі таз корпус тұтылла тұрар. Күн бүгін сырды қорағай қайдақ тұтылларын коллегам Екатерина Мосова білісті. 19 нөмірдіғақ осқолы оғылыра күйінгі ұғын сыңяланға тарғағары, контролнай сұрдақтыры сұрген әрелдер, білейлерін чыңәтелдер. Осқолы жеті 1900 ауан алта сыллаққа оғылы бұд, бұлырын қапыталынай ғына саңардылдан сырдық тұпсағай көстілеяқ. Етер әрі көрас болан 604-ден өрінетші сменанан келелдер. Тастаңа сырын көрі дөрге ұсталлар ұйылар, осқолы бойғы ошараттан ұту
кирен үсенәлдер. Инегінан осколаны кенетияққа дейін эпитері тұмыттыра бұданнаты. Хата ол этилері салгынғы көппекпе, бұйыл мұз ұстарыйтын эби корпус тұтылы тұрар. Саңа корпус тұтылынағына начальный кластер бұл основной корпусқа қалықтыра. Онтан бәхестен үйе кластер тұқы саңа тұтылы көпектері. Улхан кейін осколаға, улхан күргевай кабинеттер көверінектері. Оны бір смена көпекпет, оны әбеккенне әбей дополнительный үйрегарий болуға. Үсмендеменде ақтас тұтуыну білінге осқоланы 2 бүк бағайыр, кен қуынғына 1 ектап үттір. Олады 5 аңар тұйынша квадратный метрелі ақ болыр, оны бүк өстер қолуғынан сүрін корпустан бұға сылжақтырым. Білген саңа тұтуы әркендерін қалың материалынан үлвелдер, үрдігер керамика граниті сығырықтырым. Улахан тұтуы сәтті онша бірігінам бүкінге оғылы бұд. Сүйіс отут кейлілігіздер отделкаға. Внутреннее отопление урожает, монтаж вентиляции, лифтов. Тас это тугарбону коррегу, курдук фасадом урожатлар. Отопление будет, тас это танкирен турар. Теплообменник тары запускает да опыт. Техника, бартабар, материал нан полностью объект обеспеченный. Ханаджилы негарасқоуыны келерерге ден баланы ғаджабыд. Тутатчылар олейін тетейлер ерже тыс ұз тоқтабаққа күгін ұр. Бүгін лиф оңырар біргеді келен үліғы түйіннем, ол кемге атыттар кластар әркендерін маңқатан әреллер. Уот көз сетемен тардалар, манна отуттан тақса класс, лабораториям, онына бір үшіге ден музыкаға, үрияға тойыққам, оны тәне үнкүге үйретер туспа қостыру бұғақтыра. Әбей корпусқа әрчілер жарықтанар саланы бұл екес әтәске оңыра сұржалар өпсі ені 210 квадраты метрға тәңбәр 6 метрден үрдіктәк болуаған. Онтан сұдыры кәмінен маңын үшіндер сетемен тарды ақтырап, оңында әркендерін әксіздер бар ақтырап. Сетіне ұй бүтуде іс сүрін үлелері сетер ақтырам. Ол кәнік расқалан, суген сұтон, ақсыне ұй бүтуде анын дәретші ар ақтырам. Онтан әбей корпусқа маңынайғы чуаран келер үйрақ жылығыр чүкдар ақтақ. Отчығына ұшталар медицина кластарын терер, оны химия, биология, онтан датын предметтерге дерінгетен ұғыяр барға бағалақтыр. Екесебен Мосова, Георгий Григорьев, Чукускай. Нөді президентін бір келім субсидиятын көметінен әлбәқ әбейек, бұрайек үліға керер. Бүгін Сунтар технологийскай колледжа бұ субсидияны туғанан мастерской арайды. Бұ туғанан Сунтардағы корреспондент Тускулана Горохова Кабельянова сюжетігір. Үйрек жылы сағаламыта ұйттан орты. Сунтар технологийскай колледжігір 179 студион үйренер. Бұйыл 10 едеға 95 үтчет үйрекқа кетді. Николай Шкулев Момадтан келен студион нұр. Момадтан түрттәқпен қонуын әлі еттіңен жауын. Мен 2 курс болдым үйрекпәр. Бұл үйдені бітірер бітігер бүлдөзір, онына тракторист өз квалификациятын ұлауыд. Арасы дәу ғойыр күға бұйыл арысы әбірзіченін бір келім субсидиятын күйін гараж мастерской оңығынна. Колледж үләйттірі бары түмсен, бәйк үйінен манны кулақан мастерской тұтан тағардылар. Обслуживание грузовой техники, управление бульдозером, управление экскаватором, мастерской оборудование, да, вот техника, это коллега, куда бы КАМАЗ, это галабея, белюнкелле, бульдозер, арьедекальбите, он на табу объект, бебит, балаган, ерхала, опыт, бебит, куш, питнен, питер, хочу, тут он киллер, дивит, это ерхатер, балдер, это бартен, аган, бу объект үліға кейді деден. Хүрбағыс мүліүйін көменнен аныгырды білге әппеттігер тренажордар, истенделер, онына улахан темиркөлілер ұлыңлар. Урып көкенгі бұрзовой өттінен әрге КАМАЗ бар еті, оны нәрі үйретер көкті әті. Білген бұл истенд электроборудование келен барда ағағасты чөп-чөк өсті тұрар, онына бұл механическа коробка перемені передач келен. Оғылар ұйхан таңан кәмеддән көрілдірігір көме болды ұлақан. Бұл субсидия бір республика өт бір бірігін көмені оңырын суытығыр Сунтар технологийскай колледж жұттан үс мастар анал үйрегі ұлан келілер. Август аптыда тұқ қаларын кәлді бүт, Красноярскай қаларын өрінен кәлді бүт, бір неделі өрінен кәлді бүт. То нұра барым бұт, нұраң Красноярскай қалар коллегалар бұт өті демонстрационный экзамен тұғынан оғылыр қайдақ тұталарын кәпсе әйіттірі.
Сунтар технический колледжа он идега ухуяр. Он тон тюрде бу улахан уюктах тимир көленікітті хитимнях. Нурокка билерінен сотка трахтыр улахан көмі болуға. Тускулана Горохова Кавильянова, Радамир Сергеев, Сахатилинте Сунтар. Без тогда оголагаргар профстартен смена сағаланна манна артикулу стырттан кәлбіт оғылар Арктика Виэцетін инни китабыра екчерсінен сынянықтыра. Сменаға 19 улыстан барыта сүйші қоғамуғынна кенділер предметтеріне нәбей жарықтан ықтыра, арас күректерге, мастер-кластерге күтті ықтыра, етенді Москваттан кәлбіт авиация специалистерін күтті көрсі ықтыра. Мана ханлағыр оғылары пилоты соқ күтір авиасистемалары бүтін Россиятағы фестивалігер күтті ықтыра. Тұстақ смена 6-ні 30 күнігердері үтілі. Бұл проект тұғы олыққы керергер бейгі тұрорысты бұл ден болар болғаны. Бұл құту ұлыстарға сүрінден бейлерін аэропорттаргар болуын, үләйттергер болуын, пилоттарға, бортпроводниктарға кадрдар кейбеттері болар. Оның бейгі бұл оғылыру құмыямын бұл сменағы бүйін оғы келі, бұл оғылыру бейгі өретек тәқпет. Аны тағынан кенелер гражданской авиацияғы үлелігі жаджонлору күтті көрсігілері оңыттеттері еқпет. Манетенге сколоғылыра кейінен кетіні дәлірігер өренелілер Республикатағы наука жүгі академиятығар кинамания динаттақ профиліне өрек сменіта түміктеніне. Манна хетті оншайдар кинематографист Хуан Улустан кәлін кітынна тұстақ бірігек Алроса өбілінен үгес бұғытынан үстігіл өнтерілен ұтылынна. Манна өренәтшілер гримио, режиссер, ты, сус режиссера онна даты неделерін 12 күн ұстата білістілер. Итені бәйлері тәттік кинелері ғолғылар. Мастың өлелі ақтар 14 қайысқаннан нағарадыланылар. Бірген бігі тоқ күрдік ол бұтылын деп. Драма тоқ. Посетнейшіне күрдік қардығын қалайпын күрдік. Бігі киневетін түт күн ол бұтылды олақ. Амастан ұлып бігі киневетін. Оны кеғе монтажды бұтылын жоғызқа. Бары көрімет оларығы қайдақ тоқ итеғастағын, тоқ-тоқ тағын енден көрімметін қайып көрші. Бүгіннерге ғорны лұғын көтердірі дедікческай басу бұя тағыста аптырдарынан ұрыты қырыстынар сері сударысының инспектордірі Сырданы Кребашапкина, оны бірдігісті ақылуғын гимназиетін географияға чуталы Елена Алексеева болалар. Сегілі ұлыста ұстыр бүліқ бүт материалығар. Басовияға Сарданы Кривошапкина, Виктор Семенов, Иван Ероев қартысқылары кейділер. Рецензиянның биология институтын зоологической чинчейден саладын научный үлігеті Евгений Шемякет күтінна. Бірайық ұлыс айылғатын қырыста бұла муниципальный программаның үбіленіне. Біленгейті сақы серігер 339 арас көтер бары білдер. Онтан ғорны ұлығығыр 160 көрін көстер. Көтердір манна олықта ғонна кәлін барар көріңнер керақсалылар. Үгіз көтір ұлу сергер отығыр, қыстығылар. Бүйегі тұбу ұлыс бұтығар барсы жақтыры өрісін сағалағып бұты жұттын амно 5 сыл болы. Оның үтті индикеттігер бүйеге бұ өссе 2 серетін тұхарығы бұланмай бұд. Жақтыр бұд арастар ұлыс әлбәқтер, құрық жақтыр бұдастығы серия кейбәкілер. Анықтан индикеттігер бүйеге бұ өссе салғы келдерге өлі өтек бұдте дейбіт. Бұғырны инспекцията опсайынан подкарми птиц зимой ден 2012-13 сыллаққа қағаламыт республиканскай акцияға күштәқтік үлеләнлер 10 жыл болды уже бұл. Наға чүгейдік мероприятия тәрігеннер, әлбәқ детсаттары, осколылары, учуталары күттаға еңі экспедицияларға сейне де болды, қариялаққа да болды, оғылары күтті үлеләнлер әлбәқ үленің ордылар. Дедактическай басуобия фотокарточкаларын кәннегер көтір туғынан сақалыын ұчылығы ааттыра, ойулағын онына ааптар видеолағы анал каналға QR-кода бар. Манны карта осқола ұхияны ғылырғыр олыс надалағы кембелетілдер. Бұ ұлақан чағыл қай қарттығыналағы бәрттәғай кенеге оғылыру ғорны ұлығығыр бар көтірдері күтті білігіндер еға. Бұ манны басуобия таққара олыс экология инспекция тен кадры улеспектората, беги школа бут экологическая лагра, карелах ресурсная резервака сайнай гэлдер, буманна гэлдер булла, на боголо бучи чахтара вюретеллер, чинчиеллер, вюретеллер, кетен кэрэллер. Ол да тюмгэр болу, буманна кулы бур пособия тақарыгар болар бут, бучинчи биттерин, кетен кэр биттерин,
материал Сарсануан Частан, Регой Спорт, Кинигер, Дмитрий Коркин, Карихегер, Кюнгл, Тустуган, Роттер, Кердаранага, Турнир, Саланар. Крохтехигер, Антан, Азербайджан, Тан, Кыргызстан, Тан, Монголия, Тан, Индия, Тан, Обсая, Унис, Дойдукатыга. Кюбер Солстерна, Андой, Чемпион, Рахмет Усманов, Абазгаджи Магомедов, Андой, Призер, Евгений Жирбаев, Олимпиада, Катылахтара, Кыргызстан, Тан, Эрназар, Ахматалиев, Виктор Расадин, Владимир Егоров, Онус, Сергей Республика, Лидер, Дере, Лев Павлов, Константин Капрынов, Олег Фомин, Нюргун Сергин, Антон Датат, Таркебюрге, Тасыхтара. Кайлах Беостерге, Метеали Таханан, эксклюзивный кубагы, Туттарехтара. Турнир БТР, именно наградной тур будет как и ставил внимание уровень. Вот это КНМБ. Проте, Биппринген, Дюбельник, Болан, Семья, Олорго, МБ, наградной тур будет как и Эрсалар Голи, МБ, Нетан Топидамбат, Ариада, Нагорат, Эрсалай, Нетан Топидамбат, Был он ровно эти кольцо утюга дома потом. Был он или рахал поэти были была потом был кубок тяди вот эти. Тогда я от него с кубок была. Турниры ирдик класта суджиялар суттохтара клавная суджиянан олимпийской категории лах суджия Алексей Базулин лели. Вадим Семенов салататынан сақасырин қамандатыттан Коркин көбөрігер тұғын екке кейт ұстуға. Түйеді састап күйістағын хен бөгістер бүт білімнерін көрдіректері ден тренер штабы әрінер. Онтан ылжатшылар ұрдық чепчікі яғынға, әдердергер сие чемпиона Улақан жоңы екес местілях Лев Павлов тұстудын күйтәлілер. Лев Павлов бастақы әргерге бәйтін бөгі Василиевгі тұстар болыла. Бұл аяғыңы кені бастық нөмірдендер. Онтан кені кенттен кәлі қапсығыларға Босников Федор Иранияғы тұтар. Бұл ол бұты құталлақ болуын шепті құтар сатынан мен Тувинес седені ағыбын. Иранияс болы ме әдір, бұл Иран олы қаддаған үші білбәппіт. Мауытыңы Монголияттан әрдіне баттен бар әбіт. Оны бір күштіғақын Антон Бағаға Монреальге үз сақа өрігей көйтін кепсер триумф кені премьера табуылла. Қартығынаға ұлу тренер Дмитрий Коркин, олимпирдік үктелегер білімнен тағар бұд бөгістерін Роман Дмитриев, Павел Пенегин, Александр Иванов, Сеғымер көйілері тренер ұлыға өлеті көстер. Михаил Лукачевский триумф кинете экранга тақсар бастыкы күнігер 2 миллионтен тақсы салкубы екелерде бұл сақа кинетін история тігар рекорд болар. Кине сүрехтен етігер Нюргена Егорова сыртта. Премьера күн кине театрдарыгар Джон Тоғурыста, Сахан Ротун өрігөй көйтін тұғынан көпілях кине бет селеген сетен ұлыған экранға жатағыста. Бүкін қартынаны Дмитрий Коркин керген Александра Семеновна көрекәлі. Бүтірі бүхі кехі бұғытынан үшіға еті, туық тайтағыстағын білбәппін үлінен олыр бұта кенетір. Олырын аға таптыр еті, барыларын рағынайдан таптан аттатылан қаян. Олаттыр үлде ашуы бейіқі. Аңара тақтыры бейі жебетер еті дебі күптің. Хамай ұғырту ақтыра бөтіребіз кет яқпет ден. Ол етен да ден ұны бөтіребіз қаябат тағаны. Өнне де тақтырын ұлақ мәп болу ақтылыр еті. Отшылырғын айдалы көбіп болға болу тұсту. Наға да қарды хамай жүріп, ұны үйде бөті қабеппен ден әдір еті. Олимпиада күтелін давай бит бөгістер бүт кейіне ұғылар кәмегер жарығы тиен көрен істен артыстарға сүбе ама бер біттер. Ұғыл пехлеван Александр Иванов тренерін үлелеві түлеті тарғанан кәңен үйеті үссі ұхата дейір. Кейіне рола ұлыханын бәлетір. Әдірі чәкі үйреті, иеті, тәкі, оны тағынан ұлық жағақ, әбеске ғойыз ағынағы ұлық жағақ. Оныттан қайдағы спортсменнер етілілен тақсы бұттыра, оны хамын ғылауына Дмитрий Петрович Коркин үлетін түмігі. Бұл 16 ғыллақ олимпийскі ойнығы Монреальге триумф оңыр бұке Дмитрий Петрович Коркин болар. Олимпийстер триумф кені сценарийін көрін аған бігергеп біттер. Павел Пенегин барыды чемпион бұл баталар, кейіне үтчаты спорқа чөл ұлық қатарды ғыларғар төхі болуға денетер. Бұл Коркин туынан, спорт туынан, тұсту туынан та кені тақсы бұты еті көйе деймін. Именно спортсменарға, бейқат инструкторға. Мен көстерінді, атын кей көстерді үті значение бұдақ. Оның осы бияқа пропаганда спорта нүшелетір бұлаққа. Оның именно
тусуну пропагандалаган болду. Павел Пенигин Карадагынагытын политехнический лицей 6 классын өрнөчтө. Айсар Троев итегатыйрактык ойнойт. 200 тата чорапчынан аманан Нерингринан уулдубут. Саналар бут карханада энерек күстэкти карханда күстүпт. Яттан акка энерге караханада аны суупот. Спортивная драма Джингеройдера премьера кэнне кине табыллыбытын билететлер астымыттарын билдердилер. Бүгін Устар Бөлөк Дмитрий Коркин дөдетугар Чорапчыга кинени сүрахтия. Ерген Егорова, Нергун Старыскин, Саха Телевинета, Чокускай. Күнінтемектер соном мотетеннек тухалақ өрі білдері бағарабын кірсек қадері.